Borpung GP Longki Hanse arong arat atum government kipi pon scheme kelongdunji kalisi scheme amen sitame karjulongle atumsi ke-onglang. Karbi Anglong le lapu anat Meghalaya asor atum nangkethi bor-i along sitame KHADC CEM Doctor Tuliram Ronghang sodak pen khamkhedun nangji pusi Karbi National Youth Council atum pen kehang pon. Harlongbi Velongbi College kaseleng atovar non kaselam bom aputhak CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi atum aphan kachoro kepajir. Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan sitame kardom pajir-iklo. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Thare Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Government atum pen keduk keboidet atum aphan kerap kepajir ponji aphan pura ason ason scheme sitame deng ponlo. Lapen rat atum pen sitame lahai avarsai sitame longdun bomlo. Bonta Karbi Anglong inglong arlok kedo a-Karbi atum abangke lahai scheme avarsai kelongdunji kalisi government pen kipi pon scheme kachinidunde atum anta dovik hangjang anlang. Lasonsi lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo pon angkangpi kepaphidun-nei GP mate Borpung Longki Hanse arong nonpu anta KAAC atum pen kachingthur asai keklem pon angthek avelang. Laso ahavar along klimsomar atum toklang kacharliji ahem mate school hem ta avelang. La-anchot kalilang, si kachelangji ahem pen chenglok thangnat sitame kachingthur avarsai avepin khangjanglang. Borpung Longki Hanse arong alat atum pen ke thangnat sitame avarsai choklem pon dekthedetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kerap kepaliji aphansi hadak kedo arat atum pen ke tovar chelang kronglo. Borpung Longki Hanse arong kesung keboidet alam aputhak pen nelitum pherangke Semsing Engleng pen kahuridam lang pon-ik sinang. Hongbi atheke leno. Atheke penang an nelitum Borpung Tarapung arjulong sitame rong arhu abang bo. Ko-an keduk, ko-an kesung lapen ko-an plang ma neli ladak pini na theklonglo lasi. Ladak pen government ason thangnat ta neli ladak ketheklong ave akerap hemso PMAY-G punon, JMM mission, JMM Jal Jeevan Mission punon lapen ladak angton ajat ason punon government atum aphan pen kipi ason longle lasi neli pini nelitum chepaduksi neli ladak Dolamara pen neli ladak pini dak Longki Hanse arong along neli la rong asar lapen kadokave la mukhiar atum pen neli kachingki chethan ponji aphansi neli alanglitum pen klardak klardak alam kachingki ponji, ba lote klardak klardak alam nangpathanthuji aphansi neli alanglitum pen neli ladak nanghumrilo lasi. Pini ahok alam koson ma long ma longle ma, government pen ahum korte lapen akhi long ma longle ma, PMAY-G punon lapen latrine ahem punon lapen apar tame ekdom neli rong asar aphansi neli arju ponpo. Lasi non pu neli rong asar aphan arju po. Lasi nangli dak re nangli rong lo kadi ho? Kalang. Oh, kalang lo. Ante la nangli rong along non kedobom la isi alam lo. Ha Congress, BJP, AICC lapen Congress akai lapen non BJP akai angbong an nanglitum rong pen kopine government pen akerap mate akepajir ason nangli ketheklonglo ma? Neli pini anta ketheklong lalang ningkan ko-an lone sitame ha Congress pen BJP la nangdo-un ahut pen sitame nelitum aphan tha kerap ave. Pen nelitum kehangdunde kalilo, nelitum hangdunbomlo sitame nelitum aphan akerap ave. Lasi me pen danglok, lang pen danglok ta nelitum arong ave. Pen toilet ahem pini ne anta nelitum aphan pini arni anta nangpalele. Oh, hemso kedo ma lo anta nang? Hemso ta ave. Oh, hemso ta ave. Hemso anta ave, nelitum kave saide la. Thangta ave. Oh. Lasi nelitum pini arni si jo neli methang ne pu rihong ke pen kechong do chotulu pen ahem si nelitum duprong cho. Oh. Si government pen abostu abang nelitum along thangta si theklongle la. School ta pini arni anta nangchelangle. Oh. Lahai nelitum methang ning duklo rong si atum ta. Lasi rat non rong angbong an sitame alangtum anta chetheklonglo lang non kedam anta me ave, lang ave, kijun alang anta ave, ajat ave, toilet hem anta ave, nelitum thang tangka poisa nangleji alam ke aphi alam lo. Lasi thek muchotchot re muchotchot atum si lahai tangka poisa chu-er isi. Nelitum along thangta nangle ke. One, two, three pu dana de. One, two, three pu dana. One, one, thangta. Ako neli nang-arjuthulang. Nangli ta ladak arong mek ko nelo ke di ho, arong. Nangli pen kopine la non la government atum keron kebak along. Nangli ta kopine prekjak ason ahormu sarpimar atum ke sarpi atum aphan kipi nangji ason go job card punon, Orunodoi punon lahai nangli ta longdun ma? Longdunji kali, ik alam ta arjulongle pinang. Kalang. Lata isi lapen isi abang ke non government pen kipi do. Adon tin ta ahem along lang clover, clover. Jal Jeevan Mission pu JMM, isi lalo. Isi abang ke adon tin ta latrine ahem, bathroom ahem lason kepidun nanglitum longdun ma la nangklardak pen than ta. Kelongdun ikji kali lo nelitum along ke. Theklongle la. Theklongle pin. Theklongle pin na. Ansi la longledet aputhak nangli kopilo ke latum aphan kepupo, la keja atum aphan la je, Karbi Anglong, non ma council kachari bom atum aphan nangli kopilo kepupo. Puji ante nelitum aphan nangpatang nangji pulo. An kedo kedo ke ya. Anta la election ahut abang nanglitum cherapdunlo bonta. Cherapdunlo nelitum ta. Dak a-GP atum pen ta. GP adang berat anta cherapdun na. Cherapdun en. Neli nangliphan arjulang, atheke dak arong ke nangli gaonbura arni lo ma lo? Gaonbura arni. Kelang lo. Oh, cha neli arjulang mane non abang ke ladak rong atum aphan sarpimar atum, sarpi buri atum aphan lasonsi non government pen kipi Orunodoi tangho, pen ako isi abang ke nanglitum job card tangho, pen ako isi abang ke old age pension, mane ake sarpi sarbura atum aphan poisa kipi do government pen, lason non nanglitum longdun ma? Nelitum ke thangta ave. Ave lang. Jat ta nangne. Oh. Acha, ante lason athak alam arjulong pen nanglitum klemdundedet apot ma mante ke alam ata nangtum arjulongledet ason? Nelitum ke arjulongle. Arjulongle di. Lason sarpi sarbura aphan kerongji kipiji. Adormaha nelitum ke arjulongle pin. Arjulongle pin ante. Lasi non abang ke la ake sar sar atum old age pension pu do. Lasi laso poisa abang ke nanglitum ke arta ke-ong atum aphan ke nanglitum ke kelongji arai dolo. Lasi laso angbong pen nanglitum kethe keding atum aphan kipuji mate ke ekdom kethanji kangtung kopi, nangtum kachiningriji do ma lo, non MP MLA punon MAC punon nanglitum ke atum aphan than pen, kene kroiji mene pu nangli puji ma? Oh, neli ke chiningri tung lo. Mane nelitum ke Borpung arat ke keduk kektik inglong tok mati. Oh, kalang. Thangta ave. Government pen hon thangta ave ke non ke nelitum arong ke job card ta nanglele. Sarpi sarbura kelang ta nanglele. Ason ason pu ta ave. Oh. Acha, ante nangli men abang ke? Ka. Oh, akur ke? Terang. Dak mane Longki Hanse arong gaonbura arni lo de. Oh. Jangmi niphai 27 arni Karbi Anglong lapen Meghalaya dui ahoi along chuluk sudak atomon kejap alam aputhak pen Karbi National Youth Council atum pen Nijang Karbi Anglong DC aphan pinpur alo pajirdam. Karbi National Youth Council atum pen pherangke athengno kaningje pon ateng ke kedamtang Jangmi niphai 17 arni Meghalaya chomang atum Karbi Anglong arlo nanglut choksi Muthadi arong along Karbi arat atum sai kachotiki pon ador keso arong anta chor palang nupi tekang-etlo. Lapen Muthadi arong along pen ke Karbi arat atum katnang-etpo kali putangte nanglitum ahem sitame mena kai pilap pusi kether kehap sita pedopon puta alanglitum pen pherangke athengno ningje pon. Tang 17 April anuttin chini hurlo, lapen pherangke penang news ong naklanglo, 17 arni palongni adim Meghalaya pen vang pen, Meghalaya miscreants atum vang pen ladak along Karbi Anglong suluk sodak nangpadolo, ilong abangke Muthade lo, ilong abangke Am-i lo. Muthade along abangke lapuson lo, hadak arong vang pen, Karbi arong anglut pen, hadak Karbi atum a private property lapuson kapanahok lapu ta dolo, lapen kether kehap ta dolo, je prapjin pen nanglitum dam-ik-ik pulo tangte, kevangji lang arni ke suluk sodak lapuson ta do-ikji pulo, lason athak. Lasonsi Karbi Anglong pen Meghalaya dui ahoi along Khanduli, Am-i ahavar, Langlongchor along KAAC atum pen kebi pon entry tax jir atum teme chomang atum todam paksi thengkheng dam dutsi krip tekang-etlo. Lapen non aphi ta KSU atum pen tax jir along an ladak kebi longlelo, la-an abangke Karbi Anglong longle kali, Meghalaya arlo si do pusi alanglitum pen ningje pondet aphi sitame lapu anat KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamthe sita ningjedun ahedet kopi apotlo pusi Karbi National Youth Council atum pen karju pedopon. Mate Assam pen Meghalaya government atum angbong give and take policy along ta chekroidun detlo ma? Jongsi avele putangte KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang rat athengno klardak pen pachini nangji. Lapen labangso aphuthak sitame sodak pen khamkhedun vek nangji pusi Karbi National Youth Council atum pen kehang pedopon. Hadak Am-i along abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen tax gate alanglitum kebi pon, halaso tax gate sitame phalangno daklo, hadak abangke kipu abang lapulo. Je ladak ke Meghalaya lo, Karbi Anglong kalilo, si labangso Karbi Anglong Autonomous Council pen tax gate abangke bi pon longle pusi alanglitum ningjelo. Lapen parni si jong ta, Meghalaya pen pina an hadak atum vanglo, kati student union pen chenglo, hadak police administration, police atum ta personnel atum vang pen hadak pen alanglitum pulo je labangso alongle ke Meghalaya, Karbi Anglong kalilo. Lasi la-an ningjedet pu haidet setame CM Tuliram Ronghang along tin setame ningjever je Karbi Anglong alongle ke inchi isi ta pi un-e pu. Setame non apor Meghalaya atum netum alongle pu arlo Karbi Anglong alongle anglu chok netum alongle pudun ahut kopi pulo alangli pen counter claim pidun haihedet ke. Labang ke bhari thedung a-question lo. Lasi alangli labangso give and take policy along tong kachekroidun dokoklo ma? Jongsi kachekroidun ave pulo tangte alangli ahin pen labangso aputhak ke klardak rat aphan than-ik nangji lapen sodak pen khamkhe nangji. Athema Meghalaya atum abang ke non mai kopilo keklem ke Karbi Anglong alongle ke badu chini hurlo 13 April 1951 ahutsi, well, la 13 April 1951 ahutsi ladak ke demarcated lo. Demarcated lo lake non apor ke alanglitum disputed land kapinchongji aphansi kabor-iloklo. Kopi pulo ma kapinchongji, alanglitum Khasi atum intention abang ke alanglitum give and take policy alongsi kapalut ponji lapusonsi kabor-i. Setame non apor la Karbi Anglong Autonomous Council kopi pulo kedam haihedet ke. Kachinidun ateng ke 24 arni abang ke Jaintia Hills Autonomous District ahin pen CEM setame vanglo. Setame kopi pulo dam-ik-edet. Alangli ke konane Delhi ta damson akhangsi konane along kaprek kaprek ta dam-ikbom. Setame dak tebok het Karbi Anglong alongle kopi pulo adim suluk sul hala conflict kedo adim kopi pulo chihumri dam haihedet ke. Labangso aputhak abang ke alangli rat ahongjai along lamthe chepaklar-ikvek nangji. Lapen kipudam kangtung abang ke non Karbi Anglong alongle ke dak detle lason adis, pine conflict kedo pu kalilo, suluk soda kedo pu kalilo, nanglitum langdam-iktha, Nagaland ta lapuson do-iklo. Lasi anuttin ta nangkehanglo de pidun lapo ma? Karbi Anglong Autonomous Council atum non kacharibom atum lapu-an set kamara lo ma? Pini komane Meghalaya atum pupo netum alongle pupo, alang non lamthe si chipudun ahe, pidundet, pidundet lapu po ma? Mo kevangjilang arni abang ke, non Nagaland alongle ba, ha Nagaland asor atum netum alongle pu tangte hala dak non dodun choi po pidundet po ma? Lasi longle pu ahormu ke kachingjokji pu ke alam avelo. Longle ahormu ke chingjok kachingjokjelo, kam ta kam kelo. Alangli pubom 10,434 square kilometer do pu. Lapuson abang nangthibom 10,000 pu kali, mo ilitum dak Karbi akhei atum ta emethang adim lo kedo adim avedetji. Lasi pudamlo pulak tangte Karbi atum ke Karbi Anglong an vetlo. Edet elongri lapen ampara ke kaprek lapuson nane Sonitpur nane Golaghat lapuson a-district ke ilitum ke avelo. Lasi emethang alongri, emethang pilongri, jongsi cheraikom unde pulo tangte komantulo kecheraikom dunpo. Lapen ako pudam ingtung, CM Tuliram Ronghang, non kopi pulo dojoi, mo mate suluk sodak aphi, dodet aphisi alangli lamthe si chibidunji ma, kedamtang arni ta, nanglitum theklonglo Mukroh ahut ta, Bidya Sing Engleng pen already, Bidya Sing Lekthe pen already pachinilo. Je Karbi Anglong Autonomous Council along lapuson aputhak abang ke intervene tha, pusitame alangli kedo joi joine apran dam nangjunlo. Lasi non thakthak ta alangli jongsi lapuson le dobomlang pu tangte mo komane abangphu abangphi Karbi atum apran damjui nanglo pulote Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akehai si lake adai che nangji. Song mene Karbi Nationalist Youth Council nelitum headquarter ke lake Diphu pen. Kedamtang aningkan local MAC mate KAAC Education EM Richard Tokbi pen Harlongbi Velongbi College along kacharlibom atum aphan kedengpon mate Freshers Meet College along aluhi man pen kachetongdun ahut Harlongbi Velongbi College kedam kevang atovar keheno parpik thekpon longsi labangso atovar nangselam piponpo pu labangso lam chak chakpon ateng pensi non labangso atovar selam piponbomlo. Harlongbi Velongbi College kedam kevang atovar keheno parpik ajok laso college along kacharlibom ariso ejang atum pen penang an aningkan pen kesungpon nanglo. Bonta EM Richard Tokbi pen non labangso atovar keselam pipon thekpon ajok laso college along kacharlibom ariso ejang atum lapen luthanbang atum pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi atum aphan kechoro pajirpon. To besa ke ni, ning arong piklo tema kedamtang apor tame arve jangpo, cheleng si takpik nangbung kadokave si hanang mo si minoma ke chorolo lapen ning arong piklo, laso ali bonai, laso si non ma ke mesen men netum teroi ponlong pu si ning kate lo, lapen nang kevang tame netum school ahin pen choro parpiklo. Arve jang ta, lason nangbung, kela gari motor cheleng ko nang parpik ke dak lo, ako lapen arni so te la duk, do hai ta cheleng ko ka duk, hai zon ka tum punang lo. Kalang ni. Tangte labangso ali ka nangselam pi mate tovar nangbonai pi aputhak local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM akehai Richard Tokbi aphan nangli pilo kachoroji. Neli ahin labangso aputhak kachoroji abangke mane mesen lo mane lapuson alangli kematha kemesen pen apot lapuson osomar atum school kedam abang cheleng siksak kurji pen alangli kematha keme pen jok aputhak so atovar nangbonai ponlo si akehai Education Minister Richard Tokbi aphan chorolo lapen ako Karbi Anglong MAC kejapon alangli Dr. Tuliram tame aputhak chorolo. Tangte nangli nangpesi vanglo? Neli ke Dolamara pensi bang. Nangli ko-an angdeng lo pining? Neli pining second sem. Kalang ke. Nangli men ke? Neli men lake Ronson Ronghang. Choro lo. Pini birta la-an pensi kangton pe-iklo, domi thangmi kardom.